Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão apresia ba Autoridade Nasionál Minerál, ANM, tanba atividade prospesaun no peskiza ba rekursu minerál metáliku iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, hatudu ona progresu. Xefe Governu hato'o nia apresiasaun ne'e bainhira partisipa iha aprezentasaun progresu atividade minerál no potensialidade rekursu minerais ne'ebé aprezenta husi Autoridade Nasionál Minerál iha Oekusi foin lalais ne'e. Tanba ne'e Xefe Governu enkoraja komunidade atu koopera no husu mos ba ekipa ANM atu kria planu ordenamentu do territóriu atu define fatin sira ne'ebé bandu atu halo prospesaun. Ha'u sente katak di'ak ona, di'ak tebes, bainhira Oekusi oan sira bele hatene dehan ita iha potensiál boot iha minerais. Ohin ko'alia tiha ona, oh, iha ne'e, iha ne'e, iha ne'e, iha ne'ebá, iha ne'e, iha ne'e, iha ne'e, iha ne'ebá. Maibé, ho ida-ne'e, maka ha'u husu ba komunidade sira ne'ebé buat ne'e iha, labele bá ne'ebá, ne'e ha'u ANM, iha ne'e ne'e. Prontu, lalika halo natar iha ne'ebá. Hanesan mós, ita-boot sira mós tenke iha planu ordenamentu do territóriu, hodi ita hatene iha ne'ebé maka sándalu, hodi ida-ne'e sándalu nian. Iha ne'ebé maka floresta kapás, ita labele tama. Iha ne'ebé maka iha buat ne'e kapás ba turizmu karik, labele book, labele tama, labele tama arbiru. Ne'e la'ós ba ema ida, ba povu ne'e rasik, rai ne'e rasik, hodi hatudu ba mundu ninia beleza. Prezidente Autoridade Nasionál Minerál, Rafael de Araújo, esplika aprezentasaun ne'e importante, partikularmente setór mineiru ne'ebé la'o hela iha Oekusi, tanba iha Oekusi empreza rua mak daudaun ne'e halo hela prospesaun no peskiza. Iha RAEOA, progresu saida mak ita iha, atu dehan ba ita-boot sira, iha ne'e, iha investimentu, iha empreza rua maka agora halo atividade ita-boot sira-nia rai, ne'e? Primeiru maka Iron Fortune. Empreza Austrália ida, uluk ita mai halo atividade, serimónia ne'e, no mós iha Passabe, kobre, Passabe no Makela. Sira kontinua halo hela estudu, hanesan ohin ha'u dehan, maibé relatóriu ne'ebé ke sira submete ba autoridade reguladór, neste momentu sira mós deteta ona prezensa manganês ne'ebé ke di'ak, ho kualidade ne'ebé di'ak iha RAEOA. Ida-ne'e Timor Orbit Persada, Top Group, semana kotuk, ho Exelénsia Prezidente Autoridade, ami halo ona serimónia kulturál ida. Sira sei halo atividade prospesaun no peskiza iha Pante Makasar no Oesilo, sira buka osan-mean no kobre. Agora, ida-ne'e, iha RAEOA, bloku lima maka ita sei loke. Ba osan-mean, kobre, manganês, buat seluk tan. Iha RAEOA nian mak ne'e, sulfida ne'e, ohin ha'u dehan ne'e, iha kobre, osan-mean, depois iha manganês, iha mós malakite, i iha kaolin. Kaolin ne'e sa'e ba dalan atu ba Passabe ka? Bazeia dadus Ajénsia Tatoli P asesu iha Autoridade Nasionál Mineiru, katak área ba atividade prospesaun no peskiza ba minerál metáliku iha Oekusi hamutuk fatin rua, sei kobre, ouru ka osan-mean, manganese no osan-mutin. Fatin dahuluk lokaliza iha sub-rejiaun Pante Makasar iha suku Taiboko, aldeia Makela, Ulas, Nemu no aldeia Hauboni, envolve mós sub-rejiaun Nitibe husi Suni Ufe, aldeia Kabana, Fuabano no aldeia Oekaem. Suku Usitaku iha aldeia Nitibe, no Kuantua, suku Lela Ufe iha aldeia Hau Ufe. Fatin daruak iha sub-rejiaun Nitibe iha suku Banafi, aldeia Kunove no Hautefo, envolve mós sub-rejiaun Passabe, iha suku Abani, aldeia Haimanu, Passabe no aldeia Naituna, inklui sub-rejiaun Oesilo iha suku Bobometo, aldeia Kinspiselo no Tumin, suku Usitake.